No sé si se llega a apreciar, pero ahí hay un torbellino, hay un torbellino de viento. Ahí justo del cartel, un poquito más arriba, se ve la columna de polvo. Está muy difícil, Estoy protegido acá entre estas dos cosas. Paré a abrigarme un poco, pero está difícil, está muy difícil. Ese viento ahí, cuando encare la curva, se va a poner muy picante. Esperemos que esté a la altura. Esperemos que esté a la altura. Y si no estoy a la altura, no se van a enterar nunca, porque me la voy a dar.